Oke, Kak, kira-kira kesiapannya apa saja par nobar? Nobar di sini kesiapan terakhir tinggal proyektor. Ya, proyektor saja. Lalu kira-kira kapasitas yang bisa menampung massa nanti kalau par nobar tuh berapa orang? Kapasitas seng, balong tau, soalnya ini kan pertama kali to, pertama kali bikin nobar nih. Tapi kalau yang katong lihat sejauh ini bisa 70-an orang lah. Oh, 70 orang. Itu maksimal, tapi bisa lebih dari itu sih? Bisa kayaknya, bisa. Oh, terima kasih, Kak, ya. Oke. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.